CBG main pen Mukesh Ambani aphan Karbi Longri ki pija puthak Arboretum Conference Hall along Maikangni. Boloram Sahu local emisi Sorbon Telenga aphan ahok hialam Karboka puthak Pirangkia Maikangni. APHLC Women Wing Central Committee atumpian International Women Day ta London. Tiron Chingruma Mailang Perahawara Longta Zonal Committee Sengpong Sipini Chethan Chimoma Jaimek Pamanpon. Aprangsi Birta Kilara do Anapan Kardom Bajirlo Kardom, non Birta Than Jebang Sami Ujang Terangpi, non Arju Ikha Birtang Tonpe. Advantage Assam 2.0 Amayalong Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Pen Mukesh Ambani Company aphan Compressed Biogas CGB aphan Karbi Longri Kepek Japhan Pangdak Ponlo. La swalama puthak pen theri ni pioneer kebarni all political party organization la pen kapre kethek kiriatum dipu matipung arboretum conference hall along mai ingni ponlo la swa kaching ba yamai along APHL siamai phu IAS retire je ai kathar kachedon non thekphe alam chepaklang dunlo Mình ơi vì đây, hay là phụ cái đồng trong rồi. Đây. Mà vì mình non chèn cái nó phải đi kẹp. Cô đang nó. Ấy yo đi phụ kia vào. Nàng đi sao vậy đi xích tao vậy. Nàng đi cái đồng này cô phụ rồi. Nè ham cái mấy coi là ninh chi thu rong đi cái phụ rồi. Hôm nào là unemployment cái cắt cái tụi mình hoàn nó đi bản hình cái kem rồi cái mà. Em sẽ performa selama cái là rồi. Nilita nang grab ni nang isitang ni sibare. La somai judet pena PK ECCEM Dr. Tuliram Ronghang pen Pirangki Amaya long kaning jeponki. Karbiang long aradatum la swabab katiki jiaphan ciri sialong ambaniatum ningkani sialong tangkasuri kep PG. Lapen ababa chili sitame akijoik si piponpo. Lapen CGB aphan ambaniatum aphan Longri ki jordet jike kali. Bonta lispensi ki pichoji. Lapen Karbi long aduya hoy along lia long si pek ponji. La si CGB along ki ongdung Karbi arisu ejangatung vorengang hoy tami longdun pupusi ke ECCEM Dr. Tuliram Ronghang pen ning jepon. La bangke je jongjung mane jongsi along le chiri ke ba chiri pharoi sido pulongte holasul jongjung ke claim ji aphan alang tum phan achilite akijoi piji. La penang partame la sobab kachiti ki aphan alang tum ahin pen dake chiri si pen alang tum suri kep nang piji hector si pulong dalang tum chiri thomlo ekor bang chiri thomlo la sobang ke alang tum suri thong kep nang piji. La penang parke achili bang ke akijoi si pipo la pen ke la sobab ke alang tum si nampon po. Asi nampon po lapen ke Karbi long ilitum theklong lo hanso khiti benta ilitum claim lo chiri si ke ilitum hanso long ge ilitum long nai ta surinar kep ningkan sipen lapen ke ar phekle claim puita tum ningkan sipen ke suri sir kep silong lapen sokjong si tiki blong te chiri sipen ke ong nai lo monkre thom Asilani surke baksilongji. Sita hula bangke ilitum sa sobaba bangke ningkani sipen si ilitum betai thom ababang road me laben road det pen api lang ke lang tum si pon po bangke na alang tum si wang pen track pen pon po lang tum si ol factory long e pon po. Asi Karbi long ara tum ka chuti kiara tum bangke la ke pen ana le doji la pen ke la ilitum sale ka chuti kia sonom sale ka chuti kia tum aso sa chutu ki tum hala tum ge penana ledu lang tum factory jordam po la pen jor penana tum penana ledu jongjunga ledu la sialang tum ka tiki ke ame thangi jongjung tiki po lang tum reliance tum tiki po pen factory do po la pen Karbi autonomous council tameni tum long le ki piya banke jitu ni ki border areas ki PG pusta ni tum Karbi autonomous council ta dak aninkan wang chiri sipen suri kep ake kom nai ta longji ai kom nai lo lake suri ke ni tum nanda lamdon chetok de lang MU sign selang la haya paper box ni tum nanda avelang council pen la se kor ka chingwai do thulak la so chingwai do lo lamdon chetok lo long tela da kon mak long ista non on hopode sa sor phan ki pike hoda bangke alang tum ke chiri sipen
suri pho sita ile tum han ke chiri sipen suri kep nang piji alam do lapen itum lam don che tok te lang lapen a part along ta hai lapen ang part that boring our side ala so boring our side that ke 100% si dak tum silong dak ke claim na tum ke ana bang ke dak se 100% boring our side dak local tum silong po lapen inglong so tum silong po inglong ra tum silong po lake dak Karbi Anglong ra tum se boring our side long po la so ke prabjin ponil tum la prabjin ben tum la thepini la political party ke doan la penang parta la pen organizations ke doan students organization la pen ke social organizations la pen ke women organizations la pen political parties la pen ke ko intellectual teman na pini cetong da la pen abarim IMP Dr. Jointu Rong Pi pen chenglok Horen Singh Be pen chenglok la present IMP la pen ke Omor Singh Disa ke hailo la pen MLA tuman da doerlo EM tum da doerlo MEC tum da doerlo board chairman tum da doerlo la pen ni bangke che kroi sarlo la si nil tum adim da lang damji survey ku dam nang la so bisin nang tum phan nang chini po ke ban milo take la si ke khang manon son intercept border hoda bangke Mia tum sido koklo nang machin lo dake langkaijan ke betahini eviction lo 1671 houses second one eviction kuri lo ang do thukok lo tum 1522 houses la se la do kok tai don duni nang do la si la so in flex ke check ji phansi Labangso compressed biogas mati CGB aphan Mukesh Ambani atuma phan longli list pidet poluti laki ki jordet ason nang mandet pu lapen lahaya longli along lahaya bab katiki muti check arpek lapen ason kaprek patiki thudet mimu pusi APHLC mai phu IS retire je ai gatharpen pachini dun Assam matidi nilitum ning hangke Karbi Inglong Arat tum andak ning hangke autonomous advantage autonomous Karbi Anglong Dimasau puabangsi punai advantage Assam po itum bage ke nangjia bangke advantage Karbi Anglong autonomous state puabangsi itum mangi punai number 1 lalu te itum ning hang bansi kam claim long po komat phansi itung pang ni ma komat a inglong a rat tum phan komat a Karbi tum phansi itum technology gyan ki pipe mipen dak company sita manufacturing industry ta pe claim theknai ma lake itum ning ke hang bansi claim long po bang phan ke wan si dak kape doji po phan kali athema sik schedule along ta paragraph 3 along ke to ke bang phan ke longli asap ta pi longli lapen lake dake itum tribal area lalo alang litum pulo la company dolote munita tum employment long po pula employment long po pula son thak si aprang jagirot along ta paper mill ta bilo teta halata itum Karbi atum check pi ne chujordun long olo la chujordun long olo nang theklong amat alang litum la paper mill ta inkir check la pen Bukajan cement factory ta ilitum employment phan pulo setanon ke ilitum employment hadak long dundi son thak si employment phan pulo dak ara Assam Rifle Training Center ta wanglo itum lutalun lok le employment ki long dunji ka phialam lo lutalut long le da nilita lut long le pin la non company wang le lote la so ambani atum ta la tum inkai het po itum lut long le daji ki Georgie po bab sikati ki nangi po badi ane bab kati ki aparte la sokti ki waren me mulok ente long le ta me upulo ka mati dake ho long le ta me upulo sokpati ki waret don sokati ki jiapan lapen ke nimpo kati ki jiapan hanjang kati ki jiapan ason kati ki jiapan le Karbi atum lap inglong aratum phan khilon jia okhomia tum phan adivasi atum phan rabaret don poisa ta do pugende Assam government ta nang pidun bom lo kente la pen lage ambani wang we pik ta choklo lage agriculture department se claim nang po la sinili tu pulo non ambani wang po long lita pidet ji po list si piji pata kali wala tu po pata ben list ke si vet lo lage kachini ne chot lage kachini ne pasi laga aka prek pugetin non amake miadi pata pulo te ningkan thom kep aphan se ke pi la pen ding muchot lote la ke list aka prek pi po hala ta pata lo
akaprek pata po alam nang tum Ingraji pen akaprek ulai tekma alam te avi ijat vet lo laki kondisyon bang yerso pima prek chat jimene pata mata kondisyon ahut pen ke prek chat ji nilitum pata long Karbi atung pata long ke dak Karbi ang long pata long ke hal anung anatu ke jor arni pen labangso pata ke cancel lo putok dun nangi putanil tum puluh han 2016 aningkan neta la sohut em revenue ta manghu eng amat no phike thang na claim klede la si a condition ke pata condition bangke la ke larbom titami komani long budget jimene pe batu chetame yilang la ke sita list pen pata ke jat pet lo non ke list pu pat the lo amat la ambani to phan pata ki piji akam se claim lo la ke ka siksidul ateng benge un iluson ke non ke claim ke abinong ke la Assam government tum ke advantage Assam pu ke Karbi Anglong bhanle advantage kalilo la siksidul aron kapi phukra longli na tribal kandidat tum longli na ke raiji phansi la ke claim chot lo la posi ni tum la ke alang li tum pulo long langkaijan no thuta eviction bom titi seta ako hala mi atu ako nang cerai bom titi ande la so eviction atham athai ambani phan wan vetik ke tum la long likhangun eloma la sini tum pulo ni tum APSLC tum phan de long lia pata pilap no na dang ni tum du thibji na la se hala komat mayong inur bang danang ni yedun nang pipo pudi setan surjorong phan nang ni yedun nang pipo pu neli CM han arjulo CM putha nang pima nang pipe ma pom CM bang nang thak thede meeting arlo la sini tum kulo yong si la long le ka che rai nang yi ponte Karbi inglong so tom phan pitip no na da la helu ke kelem nang yi la ke la ili to ma Karbi Anglong to Karbi to ma ki plung to jilang so long ta ki plung to kam si klem rong kan te ha long le hala pu Dimapur na thuputa hala tak tea garden do la tea garden le pape the thu rong no nante kopia por lo tea garden ka pe the da kam ka pe the ja kam klem klede chirai un po gente itu mamunit tum da tea garden non ke silam the gente Karbi tum ta nang pinon along le pata company wan be pinta choklo lake la sini tum ke la so a company bap a kheti ke claim ji po company ke ni tung chini e kroi dun de lake jong si baba kheti lok si claim ji bonde la long lia hem phu pata dorep lo hala tum long kheti pa pe claim non ante ko la so munit phan pe ambani phan pia kam vele la Mukesh Ambani company aphan CBG apatha ke isi atum penta klardak proposal avelang CBG le Karbi Anglong nang biko polote Karbi Anglong along le ke kondun vekpo lasi Karbi Anglong along le ko ansi longlia khali ke doma kawilang ma ke isi atum chini pa menangji athe ke wang jilang arni kapre college university ki kim ja phantame akenang sotpusi JCCPA khorsing teron pen ningjepon yang long ke ambani phan long le pipo lasi pini la bangso la he lam na chepe klang lo ta lang litum council so samela so proposal binong bangke ko son ma ko an ma ko pima ke alang litum bang anang than the ta lang litum ke thana bangke abang putin si tame aning hang atum ke dak la so bap tiki dun melo tiki dun lo pulong te alang litum long jor long pu hanso ga tiki tang ho la pena ka preka son ga tiki an rabar tiki son an ador chirui phi tang ho hanso da dor chirui phi tang ho la so aman bangke avelo la bangke ale hala pen ong che ji pu son si than le la sinil litum ke pudun lo Karbiang la ke long le ke dampu la pen ke ambani pulote la ke long le ke chiri si hini ke kalilo Ladak jong si neli long le neli sob bap tiki sitame la sob bap tiki pen ke la katiki pen ke hala tuma factory ke dak ke rengun la sob rengun nai pulote la tumta ame thang bang katiki dopo ame thang atiki long si lita tiki dun po tum long chuyorun po la so lam lo matidi la sineli tum pudun bai Karbi Anglong long le nonamat la 10,434 square kilometer ang bong non long le ke joy ko andulang hala so long le ke joyang bong sitame monon phi owe aphan monon phi ason development ko pinine son school sitame college sitame university mina hala hui aphan
rai that pen ko andolang ke pime la ambani phan ki pime me jo la poso long le bang council sor chichini si ke me la pen la so bang lang nang pusenil tum budun lan par sitame alang li tum phan chuning ri dun lo la so detailed a project bang a proposal la bang tok pe mera ke kami me abang pu atuma phan pira halabang so puthak puthot kaching wai thu pe me dia bang phan ke claim nang ji pusenil tum ke chuning ri CM pen ke la ke thang tum ke long le ke pipe pusi ke pu he ke chenga ko ke long le ke ambani bang phan ke pipe nangli long le tang hon li long le ta bang putin sitame me thang a long le mane chiri ke mane chiri faroi si do sitame sobab ti ki melo bolam le ta a phi ana lam bang ke la ke long le ke pipo la so lam bang si nang klang lo la si la so long le pipo pu amne ke dak ke ko pilon la tuma factory do kok po a factory donangi pulote main factory bangke Kokurajar si doi pulo di sitala bangso factory dakta duji 100 kilometer sang bong an bangke la tum si nam pos san po metang pon po lam lo pulong te a factory doi pulote lage kopine sabun factory asane kali loge mate di the dungji ke mate di bang ko an 10,000 crore tangka si dak nang kahi jik nai pulote ko an doi koson doi alang tum pulo lage katik ki ji afan sitame ciri sipen ko ana suri ke pi ko lam le aku ke jorta jorun thulong alang aku council asor phanda pialang pulote labangke dakabange kamatha nelike matha pana bangke nang pacheklu dun tong thek thela bangke la sinang litum details a project kopiloma labang tok pemera secretary tom phan pura pe tok pemera ke kame me ka chini te ke lang the ka por te tom han ron si labang so phu thak si phu tho cheng wai thu pe me si ke mi pu nel jem pu Pinithere ni Pioneer Keparni Lakhain ko Rapli Deopani MEC Constituency number no Dibagan Auditorium Hall along Arnam lang pimati Deopani BJP Klembangpu Bangpi Atumpen Inot Agundagiri Boloram Sahupu Abangpu Local MEC Sorbon Telenga Phan Karbok Aputhaki Ahok Kali Angkur Kavi Alampusi Pirangkia Maya Longpen Kladak Pen Pachinipon Labang so puthak ahok petalama bangki kedamtang theri ni phai trok siani gang samapor Santipura Hithialong local MEC Sorbon Telenga lapien Boloram Sahu atumang kachet hengku alam ki klangki ahok kali usi ke thek dun long vek atumpen vaida klar sapen rat ahong jayalong pangdakpon Bokojan pen Rajipson Rongpi Karbi Longri Abirta Nilitung ithenialam mane media ahin pen pachini gangtung mate nilitung karju gangtung alam thegela penlo atumi isia ghotona du nilitung Diopani homosti along MEC Sorbon Kumar Telenga Phan alangi Boloram Sahu di Boloram Sahu alangi isi media long pen napaklang lo je alang li phan thengare chokare usi alang li media long chepaklang lo sitame labang so alam nilitung sitame penangan alam jirko jirpi pen Birta en lo office tame labang so alam ke ahok kali kasi ahok kali alam osi litung ladak Diopani homosti long MEC nut MEC phalang li ki boktap kar boktap alang laso posi nilitung media hin pen alang li phan karju gangtung alam thela hello Boloram Sahu yung se alang liphan kali tuma Sorbon Telenga yung se alang liphan Boloram Sahu phan thing me chok wek lipon ta tangte alang li media along medical report cepat lang thegi ma matangte alang li FIR pidam pun kupia kesi FIR pidam lasit lahai ke ilitum media lo alang isi litum phan ke pamang buak kam si claim nilitum alang li kedamtang hustame itu mai misi itu apaan dak kisuman dode sang sepen development akam claim pilu labang so kelang ni pen tahen nasi nili tu media pen ke alang li phan kedabi kang tu mate alang li phan kacuniri kang tu kala hello ahok helam alang li tu misi bagi bok tap bangke alang li ing ton nangko lapen alang li nang proof tek na budi to pha napak lang tek na pu je alang li bangke alang lipan theng dek liputi medical report na cepat lang itu pak itum dak Diopani arat ABJP ki proyer pak karyakarta tempat dong sina paklang tetet lipon te litum mabangke ledake alang lipan ke itu emisi phanse toy pensi
alang lipan manhani kes ma binang kok. Hono no. Lasi nilitum media ahin pen kita bigang tu ngalah halo. Alang li boloram sahu labang suai a bikes kipi labang sui statement kipi galang li cien weng. Lasi sita me li tu labang so lam jitan thep rang boloram sahu panala tu correct talam cini ke nakso. Lasi nilitum kardulong logi ani sini ni aprang made ciklo yon ni aprang alang li jerta me ke jang tang pokso kes. Lasi alang li ki misen namunit kali lapen ini tum Bharatiya Janata Party alang tame alang li tum ke alang li ke inut claim bang tu tame ahok pet akam nagi claim nun pen ke actively apa kam ngen aling nang claim nun di lasi non du si tame alang li ke active member tok ta lasi lahai ke bokta balang si lage media long was thangta balang media long muni to papa bang huwa kam lasi labang so lama ke ni tum media hin pen alang li phaki ri gang tung la halo labang so lam bagi inton ako kasi nilihin belasi ka ni kya dulu karo Soarlo soa tuma phanta supin soa tuma phan man pengi pi ateng penching lok sai ke do anta paching bar nang jipu akimang pen kedam tang ningkan kriser kebra kep theri ni phai ner kebar ni Clara Jetkin German alongsi International Women Day mati soarlo so arani katalon pangching ponlo Lasong si la suarani bir thiang kangalong ta talon bombang bomasong taksi pini theri ni phainer ke parnita APHLC women wing atumpen chepatur pipongsi dipuk labalong talon pon ada por phai kri sia por mati APHLC amai phu IS retire je ai katharari dengpen International Women Day katalon alama pangjar pon Labang so phi Karlitang Clara Jetkin Karlitang Kabon Militi Mongpi Karlitang Maya Ingtipi Karlitang Purnima Ingtipi Lapen Ru Samsung Sing Ingti Atuma Phan Chikimopon Lapen por phai krihinia porpen APHLC Central Committee Chunbangpi Sangpi Kapku Rong Pipi pen mai chepahem phu pongsi mei pangchingpon Laso mayalong aluhiaman pen APHLC Central Committee mai phu IS retire je ai kathar dun mai phu Rajesh Tiso Organizing Secretary Kursing Timu Lapen ke ongdung APHLC ni marliatum chetongdung Labangso International Women Day katalon ahim kedok inthan pongsi soarlo so atum kachilong nangji ajakong jeraikong aputhak laso ameyalong chethan chimom pongsi labangso amai mesen pen bachunpon International Women Day labangso arni gopi posni pen talon don ma polote hedi soarlo tum seta me sopinso ke claim don un ku isi labangso kachepaklang je ba labangso ang thek kachepaklang je phanlo isi story langgam lo polo tangte nile sab supajur mi chompo 20th century of frank ke soarlo tum phan ke abilu aviation se pinchong lo ale tum phan job ke claim je website a pipe lapen ke latuma phan voter rights ta mela tum phan pipon pe seta non 21st century long bangke soarlo tum seta me sopin so tum ke claim un ason stame soarlo tum ta claim dun un uli tum thek dam lo bangbar damalam non India long stame president Draupadi Murmu alang listame arlo solo lapen ke kidamtang prime minister Indira Gandhi alang listame soarlo lo ason taksi aki ongpi kapathuno tulelang dam posita mirukom asonson ke alang le soarlo si pini deda dang India dang along sitame dong me ke vanlo lasi soarlo tum sitame pinsu ke claim akam along soarlo tum same claim don un halabang su akachiho ba halabang su alam thepensi pini labang su International Women Day bang ke nilin talon pon lapen ke pening aningkan bang ke athepi UN pen athepi gen bang ke accelerate action lake sai ki claim pasignon batang te ake ong pi soarlo tum seta me ke claim nang je sai do hemlong tot pong pen ha ju tum chot asmar jilana chol puge kalilo ake ong pi ke claim nang ji do posi pini jong se det ke jalong posame soarlo tum arjab don lo polote labang so det ke pami un ba permission un
lala ni teman ning gachi theke lala Pinit here ni pioneer keparni langpher hawarangkang volongkomaji beach ia boha hemalong teron chingrumamai langpher hawaramai pen patur pipongsi akluni phai kangpu ajaimek anparta chethan chimum chingwai chingsai ajaimek paman ponlo labang somai kedam tang surhinira inkoi rapli asengkan matijong ni phai crate rokar ni sengponsi alangli akemang teron kedo anchingrum petpen langne kongkat milit pu chejong dam de si isiwet eklaiwet teron tang te teron lopu chemat hapen kisung ke boy kisugi un e mate asontina sayalong alangli tum akur jon angbong kaiki kachera pachitu padover thek japhan pusi tiripiamai akong chunbang dhaneswar teron pen lamthi ningjipon labang so kloni phaimati calendar kangpu ajai megalong langpher hawaramai mai phu rajesh teron dunmai phu borsing teron kongchun bang babu teron lapen penang an arpu kidoatum chetongdun lapen aluhiaman pen bukulia municipal board chairman hemsing teron tiripiamai akongchun bang dhaneswar teron tiripiamai dunmai phu langteng teron lapen noren teron atum chetongdun si misen pen mai pachunpon ahin pen teron ting romai aro ahin pen calendar kang pupu labang so amelong nili central committee teron ting romai general secretary lo kasi lalo je alang litum langpher teron ting romai ro pen pini calendar in pulo kasi nilihin pen da labang so dak langpher teron ting romai aro labang so asai ke klen thega pot nili tiri pia me pen alang litum khan suri kapram patir lo kundu sengkan silabang so ammai ke sing bang nami o labang ke jitu ni central committee ke sing bang la 2024 December 16 juneng si ke sing lo tak ini ke dak central committee ke mana arpu ke chepe ke dak la litum golong komaji hudat peneng si ke sing Andre kenang tum labang so sing rupiah ke mang mana nilitum ke mangke la loje nilitum la teron kurjonang bong kosondong kacerap thegima kosondong kipilo mala kurjon yan kosondong mana mani chipi thegima kosondong kacerap thegima la lapen late tagalilo jitu ni ke non la nilitum hembang isi sitamila loga charle amu sitame kosondong bangateng engkam je yordun thegima la kasi kosondong acerap thegima la so puta nilitum ke sang nilitum ke mangela lo angala penon dak is best kalilo lapen kaprek tu sitame konane Arunachal tang honane Meghalaya tang ba do an sitame nilitum ato tinong ta chupen la sonsi je thanbong nomati je nilitum teron jitu niki la teron sinam la nilitum hembang si la kurjonang siname kosondong ka ching mane ka chingrum eklaivet ke do thegima la eklaivet do pen kosondong ka mane ka cherap thegima la lapen lalo la so joni sin nilitum mane tiri pi mi ta sengo lapen tiri pi mi senga joni si pini ta la langpher aru sitame alang litum pini ningkane seka phan calendar deng pu gi mati kala Nanti pini je megalong peda pen no bipia son sing tum chingwai ma pini chingwai chingsai ke lalo je moheta nang litum ta arjulong lo thechini lalo pini ke resolution ni lan ve sitame pini bange me pi ke liden mati me chumati pini bange lalo je alang litum langpher teron chingrumaya ropen calendar kampula so ajai mek chon mati sitame pini bange lalo je alang litum phan imange ni lihin pen bang alang litum phan jitu ni ke labang so jitu ni ke ajai mek ekam konthai po churo lo lapen sitame ni lihin hoi pen alang litum ni tuning rila lan jo se jitu ni ke nang litum ni langpher homosti along langpher long kwan me tum teron ke do alang litum hin pen kupiloma nutin sitame labang so calendar on pa chetang po lapen jitu ni ke mo ke wangia por sitame alang litum phan jitu ni ke kosondong mane ka cerap dun thegi malase anutin hanta la sormu itu mane cerok tok pencing bacing sainang ko pusi kurjonang bong cing bainang ko pusi ni tuning rila Ante la teron meli punoi teron kongkrat punoi mate langni punoi lason do mati di ingke kronjang puta to ang do mati la so abang non ang litum ke teron da usi ninjam la inte la so puta ken ko sama mane alam bangke kronjang pen teron ke kilo sitame alam bangke pudet nanglaksi min ge kronjang pudet alam bangke kapre kona mana bangke do chini ne alam bangke lale
sitame pude nang si kronjang poga alam tang mati lale alir mati alam lir mati sitame alam lir penjong si kenelu pude itu bang kapre ka khitu na kini lo lale sitame non mang ini tum teron pu bang ke alam mang lage ili tum kapre kona tum na chini lo bang parok sun tu na chini la si kronjang tamo ba ke teron pu kapre ke lo alam mang kapre ke kalile kilo sitame nili tum hoi pen bang amne teron si ke nang pu ya lo alam mang lale Kethegon long Pinia Abirta lan si kang ton lo kardom